A hmasa taka dingin ei rengin ei lo inlawm lut nawk vawng a. Hi hla thar le ei hung kir nawk ta a. Video sawt tak ei lo siem ta naw a. Phone thar hai Pathien zarin ei hung nei thei a. Camera mi anga ṭha zo naw ni sien la khawm, ka phone hmasa nek chun chu a ṭha ta a. Ka lawm em em a, hi hi phone la theia ka um khawm hi Pathien zar le ka ta dinga hlu em em mi pakhat zar a ni a. Chu chu i video ei hung rek hmain ei hung hril ni sien la, introduction ang deuin. Awle, hi i inlar em em Instagram-a khawm Thante Sungte ti a ni a. An khuo hi ka hriet suol a ni naw chun Lungthulien niin ka hriet a. Ama hin talent ṭha tak el a nei a. A lo ngaisangtu khawm tam tak khawm an um a. Mizorama hla sak thiem em em Rebecca Lalawmsangi khawmin Instagram-a hai a lo follow hiel a. Inpak a um em em a. A hla thu lem tak hi chu ei hriet sa ka ring a. Ei artist hmasa Lalsanglien haiin an lo sak niin ka hriet ta a. Ka ngai em che, aw aw, ka ngai em che ti hla kha a ni a. Ama hin, ama i Lalsanglien hai khan chu nuhmei le pasalin an hung sak a. A hi tak ruok hin chu Thante Sungte khatin a hung sak a. Talent a nei ṭha em em a. Nuhmei rawl ni le pasal rawl ni le a thaw thei vawng a, a ropui a. Aw, ieng po khawm ni sien la, kha chena khan ei hla ei rek hmain ei hung hril ni sien la, ei hla rekna dinga hin hei lut ṭan ei ta. Channel hi tu el khawmin in lo en a, in lo hmu ve a ni chun mi lo hlutsak pek a, subscribe kha a thei zing a nih ti chu ei hang infiel hmasa ni sien la. Awle, ieng po khawm ni sien, tuhin ei hla ei lo rekna dinga hang lut ṭan nghal ei tih. Ka ngai em che. Oho. Ka ring naw dan dai a hung inlang a, hi hi. Nuhmei deu kawkin a hung inlang ta a. A tul, a hun le, a hunin a zir ning a ta. Ieng po khawm ni sien la, thil chu a hun le hmun ang pei hin ei thaw hlak a. Nuhmei le pasal rawla a sak a ni lei hin. Nuhmei a, nuhmei makeup, nuhmei style a hung lak khawm ning a ta. Comment tam tak ei thaw hmain lo lut nawk phawt ei tih. Yes, come on. Wow. Nuhmei tam takin i nuhmei rawla hung sak hi hieng ang, ama sak ang naw bek bek khawmin an sak chuong khawm ring a um naw a. Ei hang ngai vang vang a, ral kanga lem chu a hmel hmu naw inla lem chu nuhmei hla sak ei ring. Amiruokchu Pathienin mihriem hi nuhmei le pasal hi a siem a. Mihriem hi ei um naw, ei nina anga ei um naw phat hin tir tak a um a. Ka hang dem thu khawm a ni naw a. Ei hril loa hmu thei ding khawmin a um a. Instagram ni le, mihriem chu lungril nuhmei khawm ei um a. Kha ang mi kha ning a ta. A poi ei hang tipui a, nisienlakhawm talent ṭha tak a nei a. Chun ei artist reng reng hai, Hmar artist hi insuklar le inngaisang hi ei thiem naw a. A hlawm taluo ti hla khawm kum tam tak lo liem ta. Iang felain a mi hung suklar pek nawk a. B. Lalsanglien le James Joel Zote khawm khan views tam tak an nei pha a, lawm a um em em a. Eini Hmarhai khawm hin mi tak, khawvel ram hmun, ram dang chi dang, ram dang danga le khawlai hmun hmuna ei lo um hlak a ni khawmin, ei Hmar chanpuihai hi tu el khawmin a bik takin ei artist hai hi lo ngaisang ei ta. Channel khawm an nei do vawng phur a, Elvis Khawzawl, Bilal Sanglin, tulaia hit zulhai em em hai khawm hi channel an nei a, nisienlakhawm an inlar ang hin subscriber khawm an nei hlawm a, 100,000 nei hi Hmar YouTube channel neia khawm hin ei vang em em a, John Lalmalsawm Hmar khan a nei a. Chuleiin chun eini Hmar nauhai hin ei hnam ei chawisang naw chun mi chawisang pek ding an um naw a. Chuleiin chun ei Hmar artist channel nei taphawt kha, hi hi kei ka channel hmang hin ei hung in request ni sienla lo subscribe pek ei ta. Inngaisang nawk zuol dingin ei hang infiel a. Awle, hla hi ei hang ngai ang khan mi tam tak thei lo ding a hung thaw suok a, a ropui em em a. Ka ring naw tieng dei a thiem khawp el a. Nisienlakhawm ei ti ang khan mihriem hi ei sam khawm a um nawna hmuna a um pha pha le tir tak a um nawna ding hmuna maw. Ieng po khawm ni sienla lo ngaithla zawm nawk ei tih. Ka ngai em che a nih. Lungdi bi thu tin ti ma hei em kha. Leng dang tawh lunglawm an chang zo. Aw, ka ngai em che a nih. Aw, ka ngai em che a nih. Ralkanga Ufar in hang ngai inla, nuhmei ruol, nuhmei hla sak tak hi hang ngai hai sien chu nuhmei ruola hung thaw hi nuhmei sawn em em an tih. Kei khawmin ngai lang ralkanga inthokin nuhmei hla sak ning a ti ding khawpin nuhmei ruol hi a siem thiem khawp el a nih. Inpak a um. Aw, Hmar nauhai ei lo khawm naw e. Thiem dan chu. Nuhmei ruol bek bek hi thiem chu chu. Nuhmei khawm hi a ang e. A gentleman na tak khawm a pawng naw hrim hrim a, thup thiem reng reng a. A gentleman na khawm a pei nial thei ta. Mi talent tak el a ni ti chu chieng takin hriet theiin a um a. Nisienlakhawm mihriem hi ei ti ang bawk khan pasal anga a hung inthuom a. Pasal a ni zing laiin pasal thuom angin a hung inthuom khan a mawi bik em em a. Ana chu a talent a hung sawna khawm ning a ta. Lawmpui a um a, views tam tak nei dingin ditsakna ei hang inhlan ni sien la. Hla dang tam tak khawm react ding ei la hei nei pei a. Tu el khawmin ka channel hi mi lo hlutsak pek a, mi lo subscribe pek hlak ding cheuin ei hung inngen tak meu a nih. Ieng po khawm ni sien la, kha chena khan hang dit tawk ei ta, in rengin hun hmang inhawi le.